สวัสดีครับผมนี่คือการไม่ไลฟ์นะครับผมก็สดประจำวันที่26สิงหาเวลาประมาณบ่าย11 นาทีนะมาเล่นกับ Dragonkin The Banished นะครับผมหรือ Dragonkin ผู้ถูกเนรเทศนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นมอดภาษาไทยนะครับที่น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะครับผมถ้าไม่นับ Thinking City นะ Thinking City มันเหมือนแบบอยากลองนะครับผมอยากลองว่ามันทำได้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ออกมานะเล่นก็จบได้แต่อาจจะมีจุดงงบ้างหรืออะไรบ้างนะแต่ก็อันนั้นอาจจะไม่ได้แจกจ่ายเพราะมันเป็นเหมือนแบบเดโมลองแปลนะครับผมลองแบบทำเป็นตัวมอดภาษาไทยนะฮะอาจจะไม่ได้ขัดเกลาอะไรเยอะนะครับผมแต่Dragonkinเนี่ยก็เรียกว่าขัดเกลาประมาณนึงนะอันไหนที่มันดูรู้สึกผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยก็พยายามที่จะพิมพ์แก้พิมพ์อะไรไปด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ทำเสร็จเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะฮะคือเกมเนี่ยจะเป็นแนวแอคชั่น RPG นะครับผมก็ถ้านับเป็นสไตล์เนี่ยก็คือสไตล์เหมือนเดียโบนะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ Dragonkin นะฮะอันนี้ผมไลฟ์แล้วใช่ไหมไปแล้วแหละมันขึ้นเยี่ยมยอดเยี่ยมอยู่โอเคไปเลือกตัวละครนะซึ่งมี2โหมดนะออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ได้นะซึ่งมันจะแยกกันก็คือสามารถที่จะเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยนะครับผมแต่เล่นออฟไลน์แล้วกันนะฮะสร้างตัวละครโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะเล่นตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็มีโหมดดำนะครับโปรล็อกด้วยแล้วก็อันนี้ก็คือไปช่วงจบเกมเลยนะครับผมก็คือเราเล่นมันเอ็นเกมเลยแต่ว่านี้เราเล่นเนื้อเรื่องแล้วกันเพื่อที่จะได้เช็คซับเช็คอะไรด้วยนะเล่นหมดนำไปก่อนลืมดำจากโลกของDragonkinนะสัมผัสประสบการณ์ต่อสู้ตามเนื้อเรื่องสุดยิ่งใหญ่ผ่านประวัติทั้ง4ผู้นำแห่งแอร์แลนด์นะครับผมก่อนที่ออกไปจนภัยในแบบของคุณเองไปเนคอนเรียกได้ว่าก็เป็นค่ายพับลิเชอร์ที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะมีเกมหลากหลายแนวอยู่ในค่ายนี้นะ When time first began, the Eternal gave life to powerful beings of light, the Drakeels. But as misfortune would have it, the power given to these creatures awoke in them only a boundless pride and an inexhaustible thirst for dominion. Shaken by this betrayal, the Eternal banished them to the deepest abyss of Dracomundus. It was there, in the depths of the earth, that they twisted into the monstrosities that we know today as dragons. Alas, possessed more than ever by hate and vanity, the Banished refused to admit themselves defeated. Through their voices, they persisted in corrupting humanity. Through their blood, they defined the land we call our home. From that moment on, mankind would live in fear. Fear that one of the Dragon Lords, the most powerful of the Banished, would one day return to the surface. With the support of his Dragonkin, Saw Ichnog succeeded in escaping from his subterranean prison. And brave souls, guided by the light, rose up and vowed to push him back. Soldiers of the Order, righteous and faithful to the Eternal, who suffered body and soul after coming into contact with draconic corruption. Rare were those who remained impervious to the depraved whispers of the dragons on the outskirts of this gaping breach. One such person was Godefroy of Clairval, Grand Knight of the Order of the Eternal.
ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเหมือนผู้ที่ถูกนิรเทศเนี่ยจะถูกพาไปอยู่ในใต้ดินนะครับผมดากอนอะไรนะดามันกูอะไรดามันดันอะไรอย่างนึงที่ลงในใต้ดินนะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยผู้ที่ถูกนิรเทศอยู่ใต้ดินเนี่ยมันเหมือนแบบจะไม่ยอมจะขึ้นมาผืนแผ่นดินนี้อีกครั้งนะครับแล้วเราก็เป็นอัศวินที่คอยปกป้องที่นี่อยู่นะ The voice of the Dragon Lord blighted people's spirits and petrified their bodies, instilling terror and madness into those who heard it. Never before had a breach so vast been rent between the two worlds. By fire be cleansed! It was here, at this wound between worlds, that the corruption was most potent. One by one, haunted by the whispers from below, the people succumbed to madness. เผาไฟมันอย่างนี้มันอีซี่นะเนี่ย Pitiful in their wretchedness, and too weak to resist the command of their new masters, they drank the blood of the dragon and gave in to depravity. By fire be cleansed! Thus enslaved, they were twisted into ghastly monsters, mockeries, Dragonkin. แรกๆก็เก่งอย่างนี้แหละเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งได้โดนถีบไปข้างล่างกันดูจากสภาพ I can't anymore.แต่มันไม่มีให้เลือกตัวตั้งแต่ต้นนะหรือว่าต้องจบไอ้โปรล็อกนี้ก่อน Filled with these fleeting embers of hope, a few brave souls founded an alliance to carve the first breach into draconic defenses. Here, the Dragonkin's power was strong. It fused our world with that of the Banished. Godefroy of Clairval heroically broke through and shattered their defense barriers.
This act of bravery, a feat of the righteous alliance of men, allowed me to lend aid to the knights of the Order of the Eternal. Me, Almantir, Grand Oracle of Pythodurcan, Dragon Blood, a human altered but not consumed by the draconic blood that flows through my veins. My sisters and I have powers given to us by the dragon, but our souls remain our own. นี่อันนี้เราเล่นเป็นอเวนเทียนะครับผมก็คนที่พูดเมื่อกี้แหละนะครับคนที่พูดมาตลอดทั้งเกมเมื่อกี้นะก็คือถูกเรียกไม้มาช่วยนะครับผมนี่น่าจะเล่นอีกเป็นอีกคลาสหนึ่งถูกไหมไอ้คลาสนี้น่าสนใจเนี่ยโอ้เวทเวิร์ดอลังการเอาเรื่องอยู่Have no energy left. Neither dragonkin nor entirely human, and afforded extraordinary abilities by our forebears. เอาเรื่องมาตัวนี้เลย drank the blood of the only banished dragon to have ever repented before the eternal. These few drops of draconic blood connected our thoughts to those of the dragons. With that understanding came a vulnerability. We soon learned that we were at the mercy of their whispers. The voices threatened to consume us, with no hope of salvation. Our civilization fell alongside the blue dragon Pythodurcan, forcing us to live amongst men in the city of the Order of the Eternal.เดือดเช้าก็จะอย่างนี้หน่อยนะนานๆทีตื่นเช้าก็จะอื่นๆในการเล่นเกมน่ะCloser to the breach made by Sir Ichnog, Godefroy, fighting fire with fire, confronted the draconic hordes. I battled by his side, but my strategy was less direct. My draconic power allowed me to open up a passageway for the men of Nurogard, all of them prepared to make the ultimate sacrifice to save what remained of humanity. Once this invisible barrier had been breached, they knew that their lives would hang by mere threads. But these warriors from the north cared little for the uncertainties of our plan. A hero's death in the heat of battle with their enemy was the greatest honor that could befall them.
Led by the pale dragon blood Harold Truelson, the barbarian fleet had but one objective: to lure the enemy into the open sea and leave the path to the breach vulnerable. If a single vessel reached the coast, then this sacrifice would not have been for naught. Harold Truelson reached the hostile shore and avenged those fallen from the Toriel clan. เป็นนักรบเลย Barbarians of Norregard feared neither pain nor death, and they welcomed violence as they might an old and familiar friend. Truelson knew this friend better than most. โอ้โหรายการนี้น่าแบบน่าเล่นนะเหมาะกับผมดีนะไม่ต้องทำอะไรเลยหมุน Select few, highly trained หมุนทุก risking their lives in the process, had successfully imbibed the pure dragon's blood without succumbing to the corrupting voices. Among them was Truelson. To become a dragon blood barbarian, he paid the ultimate price and cast away a portion of his humanity. In exchange, he received draconic powers that he put to use for the Toriel clan, the Eternal, and humanity at large. Bullet Man สวัสดีครับผม The pale dragon blood had achieved his goal. The Alliance's plan, as unlikely as it was to succeed, could run its course. แต่ทำไมวันนี้ไลฟ์เร็วจังเพราะเดี๋ยวไม่รู้วันนี้จะได้ไลฟ์หรือเปล่าตอนเย็นค่ำๆไม่รู้ว่าจะว่างหรือเปล่า The barbarian waited for the signal that would tell him where to carve a bloody path through enemy defenses and lure the dragons far away from the breach. The Kongirati nomads, every bit as proud and as fearless as the warriors from the north, joined the alliance of men to help push back Sor Iknog, the Crimson Dragon. นี่ค้า Sitting อีกค้าหนึ่ง astride เลย their ค้าที่ draconic 4 hybrids, these tracker archers faced the dragons steadfastly and seemingly without fear. Not one would allow the enemy to make easy prey of them. Hides, wings, teeth, blood. For the Kongirati, each draconic monstrosity was not only a threat, but also a quarry from which they could gain valuable resources. And where others had begged and prayed for divine salvation, these nomads made full use of anything the earth and providence offered them in order to survive. นี่แบบสายระยะหน่อย Their master tracker Eula, however, did not see things in such stark shades of black and white. Of all those who made up their number, she was the first to recognize the value of this eternal light. How long would her people be able to continue traveling freely if the corruption were to poison the entire world? แล้วก็ที่มาไลฟ์ไว้เพราะว่าอันเนี้ยมอดตัวนี้ผมทำเองเลยก็เลยแบบมาลองเทสดูซะหน่อยเลยแต่อันนี้แจกนะแต่ไอมอดตัวนี้แจกนะเพราะว่าดูมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดี มันไม่เหมือน Dragonkin City ครับที่ว่ามันมีความผิดพลาดอะไรเยอะแล้วมันต้องเกาบทสนทนาเยอะไงแล้วแบบให้เจ้าอย่าเขาทำดีกว่าส่วนเราทำเล่นๆนะ
แต่เนี่ยก็คิดว่าเรามาประมาณนึงอาจจะไม่ทั้งหมดนะก็ไปโหลดได้นะครับผมก็เดี๋ยวไลฟ์จบแล้วเพิ่มเดี๋ยวผมจะเอาโพสต์ลิงก์ในเพจTo seal this union, the Order of the Eternal entrusted her with one of their most powerful relics, a single, glimmering scale of light. Each champion had one, and the power of their light would be needed to push Sor Iknog back into the shadows. Left. เท่าที่เล่นผมชอบคนเถื่อนนะผมชอบคนเถื่อนกับนักเวทค่อนข้างที่จะเล่นแล้วดูแบบเข้ากับผมดีนะดีครับนักรบบาร์บีคอนนะฮะผมโอ้หิวเลยอ่ะมันมีบุฟเฟ่กับม้านี่ใช่ไหมผมเห็นข่าวอยู่อากาศร้อนๆแบบนี้ไปกินดีกว่าไหมเนี่ยขอบได้ไหมครับได้ครับผมขอบข้ามแพลตฟอร์มก็ได้ด้วยนะครับ She would then know whether she had been right to put her trust in the Order and in joining the Alliance. The power of the light was like nothing ever seen before. We heard the Dragon Lord howl into our minds, racked with pain and rage. เอาดินมีหนึ่งมีใครได้เล่นเกียร์4 อันนะครับผม Our souls suffered as from 1,000 deaths, but we held fast to our positions. ถ้าดูไลฟ์ตั้งแต่ถ้าย้อนไปดูตั้งแต่ต้นเราจะได้เล่นทั้งครบ4 คลาสเลยครับเพื่อเลือกมีนักรบนักเวทเหมือนบาบาเลียนแล้วก็ธนูแต่อันนี้บาบาเลียนก็เหมือนคนชนเผ่าไวกิ้งอะอะไรประมาณนั้นInch by inch, the divine light pushed the corruption back into the breach, and it was thus that the banished lord Sor Iknog disappeared once more into the shadows, where he would suffer eternal retribution. Once calm fell, we were all that was left, the sole witnesses to the feat accomplished by the alliance of men. But more than ever, we knew that the taint of draconic depravity still festered in the depths of the abyss, impatient to break free once more. Thus, from the union of men and their allies that stood together in the face of the draconic threat, an elite corps was established within the Order of the Eternal, the Dragon Hunters. นักล่ามังกรนักรบมังกรก็ได้คือเรามีอยู่เพื่อที่ป้องกันไม่ให้ผู้ที่ถูกเนรเทศไปอยู่ชั้นล่างนะครับผมที่แบบอยู่ใต้พื้นดินโผล่ขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมนี่เลือกได้4 คลาสนะครับผมอันนี้ก็คือเหมือนนักรบนะครับผมที่จะใช้หอกกับโล่นะฮะอันนี้เป็นนักเวทใช่ไหมสกิลติดตัวก็ดีนะอันนี้คือชุดเต็มใช่ไหมชุดเต็มอันนี้ก็เป็นฝั่งธนูนี่ก็คือ
ถ้าเรียกก็เหมือนบาบาเลียนในเดียโบนะครับผมก็ชอบดีนะไม่ต้องคิดอะไรมากเดินปันไปเลยไม่ต้องเล็งนะแต่อันนี้ก็ไม่ต้องเล็งเหมือนกันเอาไงดีคือตอนนี้มีใจเลือกแค่2 อันนี้แหละแต่ถ้าดูการกดง่ายๆสำหรับผมก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละบาบาเรียนนะบาบาเรียนง่ายดี Who knows? Perhaps the heroes that the Alliance of Men has been waiting for will be found among this unit's latest recruits. หลังจากนี้ถ้าผมแบบหาเกมอะไรอยากเล่นเกมอะไรก็คงแบบอาจจะลองทำมอดไทยมาเล่นขำๆก่อนนี่แต่เกมนี้ก็เพิ่งออกได้ไม่นานนะใช่ไหมออกปีนี้น่าจะออกเมื่อต้นปีผู้ช่วงน่าจะมีนาแต่ถ้าเป็นอันเรียงจิ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแกะไฟล์ง่ายอยู่นะเพราะว่ามันมีคนทำเครื่องมืออะไรไว้แล้วนะ Dragonkin. There they are. Nicely done, Sonkan. Take care of yourself, apprentice. There are Dragonkin gathered here. These are the ones that killed Bjorn's brother. No, they're poison. Let us eliminate them. We cannot let them establish themselves this close to Montesky. Enemy wall. Is anyone hurt? Sonkan? Apprentice? We're fine. Somehow. But what is this totem? It seems as though all the Dragonkin were heading straight for it. Our apprentice was able to find us by following them. Astria, you're the expert in draconic rites. Do you have any idea where they could have come from? All signs point to this totem having been used for a ritual of corruption. And from the sheer amount of blood spilled here, we can assume they have enslaved a host of victims. The statue is crafted from black willow. It must be from the Jaxaris swamp. My clan's caravans used to stop for supplies there, before passing through your lands. So far from here? Could the Dragonkin have carried this idol all the way across the plains? There would have to be countless adepts among their number if so. We must warn the Council of Montesky without delay. Given the scale of this invasion, it should not be difficult to win the councillors over. They'll surely decide to attack in force. Perhaps it would be best to learn more about our enemy before rushing in. If we are to root out a cult of this size, we need to avoid making any hasty decisions. There would be one way to learn more about these creatures. A reconnaissance mission. If we send a small group, they may go unnoticed. A few skilled soldiers need only enter their lands
and target their sanctuaries and camps. Then we'll see how they respond. We'd need to leave before reinforcements arrive from the plains. But this would allow us to gather information while also creating a diversion. เราต้องบุกเลยไหม So be it. The apprentice will accompany Sonkan while we protect the borderlands around the Alliance. The apprentice will gain a bit of experience in the company of a tracker. All that leaves is the accolade, and to make him a dragon hunter officially. อันนี้คือได้เบลเรียนนะความเสียหาย8อันนี้ค่าสถานะมันมีเพิ่มใหญ่ไปเลยนะผมอันนี้ก็คืออันนี้คือแปลแล้วเกลามาประมาณหนึ่งนะครับที่จริงมันค่อนข้างจะมีปัญหาคำแล้วก็ตัวเลขนะอันนี้ผมแก้มาหมดแล้วคือในบางจุดมันอ่านแล้วงงผมก็เลยแก้เป็นก็นั่งแก้เมื่อคืนนะครับผมก็คืออันไหนที่มันดูแปลกๆผมก็จะกลับให้มันดูโอเคนะครับผมดูแบบให้มันอ่านแล้วมันรู้เรื่องนะครับผมเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะงงนะงงแบบไอ้นั่นน่ะแบบ Thinking City เดี๋ยวนะการวางก็มีผลด้วยเหรอโอเคตีนี้ใช่ไหมเพิ่มความอดทนด้วยไหมก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะฝั่งเราน่าจะต้องเล่นเป็นฝั่งอดทนนะฮะให้มันแบบเลือดเยอะโจมตีแรงวายไม่โดนขวานนะ
ซ้ายขวาเฟี้ยวๆโอ้ยอย่างนี้นั่งเล่นในอาร์ไลน์สบายเลยนะสามารถเปลี่ยนสร้างกลุ่มใหม่คือสร้างกลุ่มเล่นคออปได้นะโหเฟี้ยวนะผมชอบ UI นะเลยแบบมันเจ๋งดีแบบดูดูแล้วรู้เลยว่าไปไหนต่อเนี่ยจะไปรูปปั้นยังไงอันนี้ต้องไปแก้อะไรกดล็อกในการใช้สกิลอะไร UE โทเค็นอันนี้ต้องไปลบออกเกมมันออกแบบมาดีนะจริง There's not a moment to lose. อ๋อว้าไม่ได้เลยโอเคก็ดีนะไม่ต้องเดินThe Dragonkin number more than ever, and they are rapidly. Please forgive this intrusion, councillors. Alas, Grand Tracker, I fear I do not bring the news you are hoping for. Speak, Hunter. As you ordered, we found the Dragonkin that killed one of our own. In doing so, we discovered an ascendant cult, one which swells in number. They are practicing corruption rituals in the plains around Montesky. According to San Ken, the idols they are using are from Jaxara, and the ground there was drenched in dragon's blood. I fear that their intentions have been made all too clear. They have come to desecrate the plains? This close to Montesky? How have they been able to escape our notice for so long? We will need to... With your permission, Counselor, allow me to conduct a reconnaissance mission into enemy territory together with the apprentice. I know these lands well, since the Kongurat used to trade here. 2 hunters against an army of adepts? You cannot be serious. The Dragonkin have flooded the plains, de Clerval, and redoubled their assaults against my clan. This hunter strategy would allow us to combat them on several fronts. This is so. Allow Sun Can and the apprentice to gather information at least. I will oversee them, and if there is need for it, we will call them back. I suggest we put our trust in our hunters, Auspex. And what of the apprentice? He is ready, Auspex. Then your plan will have my support. อันนี้ต้องไปแปะเพิ่ม High Priest Cornelis, proceed with the accolade. Kneel, apprentice. Today, before the Eternal, you commit to our fight against the dragons until they draw their last breath, to hunting those who serve them, to sealing the breaches to their vile prison of Dracomundus forevermore, to ridding humanity of their
As a token of your sacrifice, please take this scale of light. It is a relic of Muriel, the Drakiel who, long ago, managed to banish these ungodly creatures together with the Eternal. It will protect you from the corrupting influence of their voices. Today, it will make you a protector of humanity, a blade of the Eternal, a hunter of dragons. Arise, hunter. Non Draco sit mihi dukes. Let not the dragon guide me. Come and find me at the jail before leaving Monteskai. โอเค Since Sun Can and yourself will be on your own in the Jaksara swamp, we are prepared to offer you our support. The Grand Tracker and I have pooled the Order's resources and Kongirat's expertise to give you a decisive advantage. To meet the dragon's strength with our own, we have raised the first tame wormling. And we have taught it how to fight alongside hunters. It will make for a fearsome ally. Grand Tracker, be reasonable. Nobody has ever been able to tame a dragon. This creature is dangerous. You are right, to a point. Raising it was not enough. To control these beasts of draconic perversion, we needed to purify and subject them to the power of the light. We used blessed seals to do just that. It is not their chains that keep them subjugated, Tracker, but rather our faith in the Eternal. This wormling will accompany the new hunter. Your first mission promises to be a challenging one, and I am in no hurry to be called for a new accolade anytime soon. With all respect, Grand Tracker, I highly doubt it. โอเคไปคุกก่อนที่จะออกไปโอ้ยเรื่องมังกรเหรอตัวไหนดีอ๋อถ้าสมมติไม่ถูกใจก็กลับมาเลือกได้โอเคอันนี้น้ำแข็งยิงกระสุนน้ำแข็งไปตรงหน้ายิงกระสุนระเบิดนี่ดีกว่ามังกรมีน้อนมังกรด้วย This wormling will add its power to your attacks. Now, Hunter, let us rid ourselves of the cult that is poisoning the Jaksara swamp.ก็คือเอาแค่ใส่ก็พอใช่ไหมใส่ก็น่าจะใช้เลยนี่ชอบอะไรแบบนี้นะมันดูแบบเป็นสิ่งที่ง่ายแล้วก็สะดวกดีไม่ต้องเดินไปไกลเพราะดูมันไกลมากแล้วอย่างนี้ Keep an eye on your wormling. I don't like to see the Order getting involved in the clan's research. I often adventured in the Jaksara swamp, and I believe I know a village there where we can begin our search. Keep your scale close. The dragon's whispers are louder here, in Dragonkin territory. We must remain vigilant. This part of the plains has not been cleared.
No doubt it will be infested with Dragonkin. Damn it. We'll have to fight our way through here. Marauders have taken the village. สมทบจริงเลยคือ I will break your bones. น้องมังกรเลี้ยวอัพได้ด้วยเลยต้านทานความเสียหายไฟไอ้นั่นกายภาพเหรอดุร้ายไปเลยลูกพ่อThe farm to the east is being attacked. โอเค I beg of ฝั่ง you, ตะวันออก please do something. ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ Looters? Yes, but they're not alone. They have monstrous creatures with them. Dragonkin. They likely corrupted the Marauders, catching them unawares while they were looting abandoned settlements. We were helping the priest restore the old stone gateway near the farm when they appeared out of nowhere. We'll head over there and help him. Now flee. Head for Montesky. นี่ดีกว่าดูแรงดีนะ Hells. I recognize this cursed priest. It's Jerome, Cornelius' right-hand man, and the only civilian to possess a scale of light. Yorn's brother was killed while protecting this undeserving underling. We always found him holed up in the most sinister of places, studying Dragonkin spells for the Meridius.โอ้โหปิวโอ้โหเฮ้ยเกมมันทำดีนะเนี่ยเกมมันดูใส่ใจอ่ะคือผมเล่นแอคชั่น RPG เยอะใช่ไหมล่ะมันก็เพราะมันก็เหมือนเกมโอไปเรื่อยๆแหละอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนธีมแต่นี่มันดูยัดใส่อะไรเพิ่มเติมเข้าไปมันได้ดูความเป็นแบบเป็นตัวเองอยู่นะ Catch my breath. ตอนแรกผมแค่แบบอยากหาแอคชั่น RPG เล่นสักเกมหนึ่งอะไรเงี้ยเอาไว้เล่นแบบในอะไรอะไรก็ประทับใจนะเนี่ย Anymore. Die, Dragon. No energy left.
To me, hunters! These villains have brought the Dragonkin upon us. Hells, Jerome. Where's the rest of your escort? I gave them the order to evacuate the villagers while I did what I could to buy them some time. You mad fool. Think yourself a dragon hunter now, do you? In the Eternal's name, keep your distance. มีแพสซีฟด้วยจัดไปลูกพ่อตึงThank you for helping me out of that tight spot, hunters. What are you doing here, Jerome? Restoring a gate, or so say the villagers? Don't tell me it's a gate of the Eternal. Well, in truth, follow me and you'll understand. โชคดีที่ว่าเกมเนี้ยไอตัวไดอะล็อกของมันน่ะมันบอกมันสามารถล็อกเขาเรียกว่าไงล็อกนามได้ไม่ใช่ล็อกนามเดี๋ยวเขาเรียกว่าสามารถที่จะชี้ชัดว่ามันเป็นนามแบบไหนคุยกับใครอะไรเงี้ยทำให้มันดูแบบเจ้าข้าหรือมันอะไรมันดูลื่นไหลดีนะ So will you tell us what's going on? The Dragonkin cast some manner of spell upon this gate. Nobody knows precisely what they intended to do, but Meridius Cornelis is afraid they may yet put it to twisted purpose. The gates of the Eternal are connected to one another by the Great Light Lapse, which the Order once used itself back during the time of the War of Men. They were sealed when the Kongarati trackers joined the Alliance, so that their caravans could continue to link towns without unfair competition. By doing so, we have been able to preserve their culture. Nevertheless, if the enemy has found a way to unseal them, imagine for a moment an army of Dragonkin descending upon Montesky. We need to break this spell. Indeed. And to do so, we need to reopen this gate and reconnect it to the city using a scale of light. That's why I was dispatched to you. I don't believe a word. The Council could never have approved this decision. Grand Tracker Eula would have opposed it. And yet I truly did receive such orders, Tracker. We cannot leave the gate at the mercy of our enemies. To rid ourselves of this spell, we will need to channel divine energy to re-establish its connection. Then, the Dragonkin will no longer be able to approach it. I don't like this. The decision would have come from the Council. I suggest we look for another solution. The Dragonkin have likely already corrupted other gates, hunters. Time is not on our side. I will explain our present situation to the Council personally. For now, it should be enough to use your scale of light to break the spell. This gate should then immediately link up with its twin in Montesky. โอเคต้องเปิดเกตครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้ดราก้อนคินเนี่ยมาลุกลามได้อีกในจุดนี้นะ How magnificent! I will return to Montesky and inform the Council. If you discover any other corrupted gates, do not allow the Dragonkin to get close to them. Good hunting, both of you, and may the dragon never tempt you. Let us set off again. We have a cult and its adepts to dispose of. Die, Phil! แบบก็กว้างเอาเรื่องอยู่นะ
อนกราฟไฟเรากราฟไฟก็โอเคอยู่ You need to catch my breath. Your time has come. I have no energy left. Cái กลายเป็นง่ายเลยเนี่ย Spare me your judgment. Die, Dragonkins. เอ้าเน็ตหลุดได้เมื่อไหร่วะเนี่ยเมื่อกี้มันดิสคอนเนคเฉยเลย โอ้แต่ละทักษะเนี่ยมันก็จะมีส่วนเสริมที่แตกต่างกันไปด้วยนะ Strength heals me. We've crossed the frontier. If we were to remove our scale of light now, we risk falling prey to the dragon's whispers and the corruption that their words sow, and not even a single sign of combat. The people living here must have abandoned their homes, or worse. We're definitely heading in the right direction. Over here. You're dragon hunters, aren't you? By the โอ้แล้ว eternal. ใส่เสียงภาคตัวอะไรพวกเนี้ย Spare me. I'm human still. You've drunk dragon's blood. I don't know. It's been weeks since Dragonkin corrupted our water. Some of us have surrendered to it already. I hear their voices. Those of the Dragonkin, that of the dragon. Oh, they're in my head. ดราก้อนคินมันล่อลวง Save me. Please, please. ให้ดื่มที่ดื่มน้ำที่คนเปื้อน แล้วก็เข้าไปเหมือนควบคุมชาวบ้านทุกคน You can hear not only the voice of dragons, but also those of Dragonkin? I hear them all, I tell you. The adepts and the hostages they took from Demistria. They'll never be silenced. Never. Always the same words again and again. And the prisoners. Oh, the prisoners. They're constant attempts to break their spirits. To corrupt them. Just like us. Like us.
You claim to always hear the voices of the Dragonkin. Have you overheard where they're keeping their hostages? I hear them, but I refuse to listen. I don't want to lose my mind. I'm afraid it's too late. There is dragon's blood running through your veins. You're lost already. But even so, you can help the others to escape your fate. Am I going to die? I will stay by your side. I will help you. As for the rest, don't forget those people that are dear to you. You're right. I want to give them a chance. We still know almost nothing about these Dragonkin. Where have they come from? What powers does their blood impart? Whose orders are they following? I'll watch over this poor soul and try to find out where the hostages are being held. As for you, see if you can gather a node, an egg, some corrupted flesh, anything the Grand Tracker may be able to study. We know little of the effects of Viridian Dragon's blood, and these corrupted appear to have gorged themselves on it. โอเคเสียงมังกรจะฟีดใช่ไหมขว้างโปรเจกต์ไทยที่สร้างโปรเจกต์ไทยอ่ะไม่มั้งตะโกนไม่ได้ นี่ที่รับพอร์ต Need to catch my breath. Die, Phil. โอ้มีกรอบพิษ Getting ready. Strength fails me. My Dragonkins. I have no energy left. Oh, ฟิน I will กระ break จาย your แล็กดอ bones. ทั่วฉากเลย I
ผมอย่างเยอะ Hi, Dragonkins. เปรียบฉายพาโนรามาI will break your bones. พอเล่นแล้วก็เพลินๆก็ตัดสินใจถูกนะที่เลือกเกมนี้มาลองแปลลองนั่งเล่นดู I am a threat. I built. I can't anymore. ปล่อยทักษะอ๋อทำไมใช้ไม่ได้อะเหมือนว่าใช้ได้แค่ไอ้นี่เหรอ ก็มันอ๋อก็คือเป็นใช้ของฝั่งนอนอย่างเดียวเราไม่เกี่ยวเทเลพอร์ต Stand in your judgment. Die, Dragonkins. Cashing my weapon. อุ้ยขวัญใหม่ No energy left. สเกลออฟไลท์เพื่อวาร์ปกับเพื่อนทันที
มันเป็นไอ้นี่นะ อะไรนะ Gold Power ไอ้ Gold Town Your bones. สวัสดีครับคุณจรีดี้สวัสดีช่วงเช้าด้วยนะครับผมจะบ่ายสามแล้วบอกช่วงเช้า มันเป็นช่วงเช้าสำหรับผมว่าตื่นตอนไหนตื่นตอน10:30ตื่นเพราะว่าเมื่อคืนมันไอไฟมันดับไฟคอมมันดับแล้วก็แบบปิดนอนไปเลยดีกว่า อันนี้ต้องไปไหนเนี่ยลงทิศลงทางหมดแล้วหลงทางไปที่แคมป์ของพวกโนแมดประตูตรงนี้มันต้องเปิดหรือเปล่าพบคนหลง1 EA ไปไหนต่อดีนะอยู่ดีๆก็หลง
อันนี้คืออะไรให้อัปเกรดบ้านเราอะนะมีอัปเกรดบ้านด้วยโอเคมันมีอะไรให้มากกว่าที่เล่นอีกเนี่ยมันต้องไปคุยก่อนใช่ไหมโอเคไปคุยกันตรงนี้ก่อนเอาขายทั้งหมดอันนี้คืออะไรเลเวลอันนี้ต้องซื้อเหรอหรือไงหรือได้ฟรีน่าจะเป็น DLC มั้งเพราะมันได้ DLC ด้วยครับผมซื้อมาใช่ไหมเลเวล7ตอนนี้เราเลเวล7แล้วก็7ดิไงชุดเขียวมาเลยเชียวชุดพร้อมรบอันนี้คือทักษะของ Barbarian ช่างอัญมณีเลเวล10ก็เดี๋ยวเลเวล10ค่อยมาก็ได้มั้งผมมีการอัปเกรดเมืองด้วยเกมแบบแอคชั่น RPG ผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะ มันผสมหลากหลายแนวเหลือเกินแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะมันเป็นเรื่องแบบก็ดีนะสำหรับใครที่แบบชอบเล่นถ้าสมมติว่าสัมผัสแล้วคุณชอบเล่นน่ะแล้วการที่มันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเงี้ยมันทำให้คุณแบบอยู่กับมันได้นานขึ้นโดยที่มันไม่ได้ทรงบังคับขนาดนั้นนะคือแบบเหมือนแบบต้องสร้างปุ๊บแล้วก็ต้องดูแลประชาชนหาของให้ประชาชนไม่มีอย่างนั้นมันแค่แบบเหมือนเราเล่นภารกิจไปเลยพอเราได้แต้มปุ๊บก็เอามาเลือกสิ่งที่เราอยากจะอัพนู่นนี่นั่นI'm happy to see that you came out the other side alive. Give me the flesh sample. I will take it to the Grand Tracker once she is finished with Meridius Cornelis. Follow me. Okay, follow me. I never doubted your common sense, Grand Tracker. I knew we would be able to find a compromise. There's no point in trying to flatter me, Meridius. We have returned, Grand Tracker. Did you complete your mission? We identified the location of the Adepts. These Dragonkin are capable of communicating through thought, like bees from the same hive. We took care to take a few samples before heading further into the swamp. โอเคเหมือนเราต้องมีข้อมูลก่อนที่จะเดินลึกเข้าไปกว่านี้นะ You've shown excellent initiative, hunters. This may well allow us to learn more about these monsters and their powers of corruption. I'm afraid we don't have much time. A villager told us the Dragonkin have taken hostages, and he showed us where they're being held at this very moment. We must act without delay. How were they able to tell you this? The Dragonkin had corrupted the swamp water. The poor soul had dragon's blood already flowing through his veins. That was how we discovered the mental connection between the corrupted. Grand Tracker, if the Dragonkin were behind the disappearances you told me about, the men you dispatched to the plains are heading straight into danger. Worse yet if the enemy can organize from a distance. You are not wrong, High Priest. Sun Can, return to Jaxara at once.
I'm tasking you with finding and freeing the hostages. Keep a low profile, do not take any unnecessary risks, and try your best to bring them back alive. โอเคต้องไปช่วยตัวประกันนะครับผมที่จัสรา As for you, set off and see if you can find my trackers. If they are still alive, you will find them in the plains close to the hamlet of Pont Noir. Once you're done, return to the Jaxara swamp so you can assist Sun Can. Show me your map, and I'll show you where to find us. สกิลใหม่สกิลของน้องมังกรทำไมนี้มันถูกขีดค่าผมไม่เข้าใจหรือมันไม่มีมันหรือมันแบบมีเขาเรียกว่าไงความเข้ากันไม่ได้อย่างเงี้ยคือใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์แต่ว่ามันก็ขึ้นด้านล่างนะแต่มันขึ้นของน้องมังกรด้านล่างนะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงใส่ไปก่อนช่องมันว่างตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปทุ่งหญ้าใช่ไหมกลางแผนที่โอเคเราต้องไปที่นี่นะผมเปิดอย่างนี้ได้เลยสบายเนาะดีจังไม่ต้องเสียไอ้นี่ด้วยนะ House Call I will break your bones. We've been betrayed. The Dragonkin have destroyed the bridge. We need to push them back, no matter what. I need to catch my breath. แล้วมันเยอะแยะหมดแล้วน่ะไปไว้หมดA dragon hunter. Providence has sent you to us. Pont Noir threatens to be overrun. Flee from here, Dragonkin! These lands belong to mankind! โอ้เกือบแตกเดินปันโง่ๆอย่างนี้เลยนะเอาเกราะดีกว่า We're indebted to you, Hunter. All we expected to face off against her was marauders. It seems they've been delivering hostages to the corrupted for months. But faced with Dragonkin, we had no chance. These fanatics tried to keep a low profile up until now. Once they sensed their cover was blown, they didn't even try to hide. We'll return to Grand Trekker Eula now. May your hunt go well.
ยินดีต้อนรับสู่ยากามุดัสฮาการ์ที่เป้าหมายคนที่นี่การต่อสู้จับเวลาและฝูงซูในขณะที่ต้องเดินผ่าน2เกาะลอยฟ้าทำอะไรวะเนี่ยไปเลยมังกรลูกพ่ออัพให้สุดของเราเป็นน้อนธาตุไฟใส่สายฟ้าไม่ได้เห็นเขาบอกว่าจะให้เดินให้ทำลายซีโก้ใช่ไหมหรือต้องไปในแต่ละจุดรีบไปทันทีครับโดนแล้วเจ็บดินะตายเรียบร้อยเกิดใหม่โดนไอ้สีม่วงอย่างแรงเลยโอ้โหดู
หมดแล้วเหรอแต่หมดเลยแต่เป็นเซเว่นI was only able to save a handful of prisoners. Most of the rest had already succumbed to the dragon's call. I will lead them to safety. You continue the search. Okay. If any of the hostages shows even the slightest sign of mutation, kill them without hesitation. There is only one outcome for those whose bodies have already been corrupted by dragon's blood. As soon as I'm done, I'll take a gate of the Eternal and join you. หนีกลับบ้านคนเดียวอีกแล้ว Your time has gone. No energy left. One of... No. Out of my head, dragon! Strength fails me. Die, Dragonkin. I need to catch my breath. How can I ever thank you, Hunter? Die, filth!ต้องไปช่วยก่อน
อีก3 Your time has come. ได้อะไรใหม่หมวกอันนี้คืออะไรสกิลพุ่งเหรออ๋อมีช่องเต็มก็ไม่ได้ด้วยล็อกไว้แค่5 สกิล I will break your bow. Cursed is Dragonkin. Good luck, Hunter. Bring them down to the very last. May the dragon never guide us. Die, Finn. Thank you. I can't thank you enough. I'm finally gonna leave this ill-fated place. You've opened a gate of the Eternal, haven't you? We saw the flash of light from here. Don't worry about me. I'm out of trouble now. I'm out of breath. Leave from here, Hunter. The master of the Dragonkin is somewhere in the swamp. The Dragonkin, they are up to something. They've gathered the other prisoners in the mire, perhaps 100 paces to the east, at the bottom of the platforms. โอเคเอาไปหาอีกคนอื่นอีกเขาถูกจับตัวเพิ่มนะขอกินน้ำแป๊บนึงรู้สึกร้อนๆไงไม่รู้นี้วันนี้ร้อนมากเลยเดี๋ยวขอยาดมด้วยกันดิเดี๋ยวนะ
ได้ดมแล้วดีขึ้นเยอะได้ดูเหมือนคนแก่มากเลยอ๋อ มันไม่ใช่แค่แบบเป็นภาพพาโนรามานะ มันก็สามารถสปอยพื้นที่อันต่อไปได้ด้วยนะ ก็ดีนะ เหมือนขึ้นเสาอ่ะ ขึ้นเสาฟาคายเลย heals me. Die, Dragonkins. Spare me, judgment. Come. One of us, we are him. One of us, we are him. No energy left. โหชอบแบล็กดอร์เกมนี้มากเลยปิวแบบกระจายเป็นฝุ่นเลย I need to catch my breath. Then you die, Dragonkins. ไปไหนแล้ววะ Strength heals me. Die, filth. Spare me your judgment. เรียบร้อยอุดุยนี่อะไรอ่ะ อันนี้มือขวาเหรอ
อู้61เลยนะขวานใหม่ขวานซิ่งสายตรงไปเลยอันนี้มีอะไรเนี่ยตราบใดที่สกิลนี้แค่นี้จะมีโอ้ลดการโจมตี 10% ลบอีก 10% นะอันนี้คือเอฟเฟกต์รัศมีเพิ่มขึ้นคือมันเหมือนบอกเลยนะว่าสกิลเนี้ยมันครอบคลุมกับอะไรบ้างนะคือมันเหมือนก็ต้องจัดวางดีๆอ่ะBless you, Hunter. Alas, the other prisoners did not survive. We saw their remains. They suffered the same fate as Egbert. The poor soul prayed all night in hopes of แต่ being นับถือ rescued. เกมนี้แหละเกมนี้ For ดี the love of ดี the เลย eternal, get us out of here. มีแบบเสียงเสียงภาคให้หมดเลยนะทุกตัวละครเลยแม้แต่เป็น NPC ที่แบบอยู่ในแบบเควสก็มีนะแบบมีเสียงภาคของแต่ละตัวละครไปเลยมันผมรู้There's ดู one not far โอ from เคนะ here. It is near where we were being held captive. Follow us. เกมมันผมว่ามันเกมแอคชั่น RPG ที่ดูดีไม่หยอก Caching my time has come. Die, Dragonkins. No energy left. โดนเฉยHas the matter been dealt with? The Dragonkin are no more? Oh no, Hunter, not yet. These fanatics obeyed the orders of a dragon that roamed the swamp and laid its eggs in its victims' corpses. Head back to Montesky. You'll be safe there. โอเคให้เรากลับบ้าน And นะ you? What will you do? We will need to destroy the eggs of the dragon in charge of these abominations. Only then will we be able to prevent an invasion. The Dragonkin will do all they can to stop you. It's as though they are as one with the dragon. What one sees, all see. I very much hope so.
For now, do as I say. Take this gate, and remain in Sky until instructed otherwise. The dragon will likely fight with all its strength to protect its eggs. Do you feel up to hunting down your first trophy? Let us turn the Dragonkin's voices against them. I'll lure them into attacking me at their shelters. Once the path is clear, make the most of this chance and destroy the eggs. I'd wager the dragon will know as soon as we take its treasured eggs. Once it shows itself, face it down before it can call for reinforcements. I'll come and lend you a hand as soon as I'm able to clear a path through. โอเคตามล่าดราก้อนทางทิศเหนือก็คือให้พวกชาวบ้านกลับบ้านไปก่อนนะชาวบ้านยังเป็นห่วงเราเลย Anymore. I will break your bow. I need to catch my breath. Your time has gone. โอเคต้องทำลายไข่ให้หมดไหนของใหม่ขอแค่ก่อเยอะไว้ก่อนCatching my breath. Tiny kids.
เขาได้ยาดมแล้วสบายขึ้นเยอะเลยตอนแรกแบบมันแบบผมร้อนวินหัวตอนแรกจะปิดไลท์แล้วอย่างงี้แต่นี้ดีขึ้นละBreak your bones. One of us. You killed one of us. I need to catch my breath. Catching my breath. Die, Dragonkins. มีจุดกลับบ้านให้เรื่อยๆนะวันนี้บอสได้ปะเนี่ยลานขนาดนี้อะไรวะน่ะจระเข้บกหนอนเหรอหรือไงวะเนี่ยI will break your bones. เฮ้ยมันยังมีท่าเดียวไงเนี่ย Strength heals me. แค่โดนเรียบร้อย
รับของขวัญของดี อะไรวะนะบัมอยากรีแต่กลัวไม่ดีจังเลย มือขวา ของเราดีกว่าอาจารย์มิสวัสดีครับ เอ้า One of us. We are me. So, you have lost the Drakiel scale that kept you safe from my powers. The scale from that traitor, Muriel, who preferred to remain subjugated under the yoke of the Eternal. How alone you must feel, Hunter. Do you know just how many supposed heroes have already won the scale that now belongs to you? To Valen, Artea. I wonder whether I am the only one who remembers their names. You are nothing in the eyes of the Eternal. Join me. You will never be alone again. You will matter. You will be one of us. I am Kaloreng, Dragon Lord of the Jungle, and I'm dying to find you again, your flesh and your bone. Hunter, snap out of it. เกล็ดเรากระเด็นออกมาเลยแบบควบคุมเราได้นะเพราะไอ้เกล็ดที่เราได้ตอนแรกนะมันแบบคอยคุมไม่ให้ไอ้พวกดราก้อนนะมันเข้ามาควบคุมจิตใจเราได้นะแต่เมื่อกี้ตอนเรากระเด็นหลุดปุ๊บมันก็เลยเข้ามาคุมจิตใจเราได้นะนิดนึง Good to have you back with us, Hunter. I'm afraid you've been called to appear before the council. Hurry up and pull yourself together. You must present yourself at the hearing, quickly. เราความสามารถในการปรุงยาแสดงว่าเราอาจจะได้ขวดยาที่ดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยโพชั่นที่ดีขึ้นเนี่ยเพิ่มเกราะชั่วขณะระยะการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ดีนะให้มันนานขึ้นอันนี้หีบส่วนตัว
ผมมีเปลี่ยนระดับความยากได้ด้วยนะก็จะน่าจะได้ของอะไรดีขึ้น And this dangerous incompetence Grand Tracker. It was a priceless relic, you hear me? Find me another hunter capable of facing down a dragon in single combat. Only then can we talk about incompetence. Hunter, you lost the Drakil scale we entrusted to you. One of the rare relics of the noble Miriel. Discovered here even before Montesky had been founded. เอาก็มันหลุดอ่ะก็ฝังไม่ดีเองเปล่า For centuries, these scales have guided us through the shadows. The transgression you have committed is simply unforgivable. You are not deserving of the title we bestowed on you. Henceforth, I recommend that you be stripped of your rank and replaced immediately. Are you aware that this hunter was responsible for defeating the most powerful Dragonkin we had ever encountered? Or that he had discovered a dragon that had kept its existence from us until now? What more could you ask for de Clairval? So you are coming to his defense? This feather-brained fool nearly corrupted themselves. Where is this confidence in him coming from, Hunter? I've seen him at work, facing the Dragonkin that led the cult in the swamp. I've seen him resist the corruption against this new banished lord, despite having lost the scale. May the dragon never guide me. That's the motto we live by, isn't it? This hunter also rescued several of my trackers, freed hostages, and gathered essential information for us. มันต้องดูที่ความดีดิไอ้ไก่แค่เกล็ดมันกระเด็นออกไปมันจะคือความผิดเลยขนาดนั้นบ้าอำนาจเหรอ It is not so much whether we are able to trust him that is the problem, Auspex, but rather the lack of trust on your part. I appeal to you, Meridius. Would you show such clemency towards the guilty party as these two? I have faith in the Eternal, who would not have granted him the strength to triumph against such a Dragonkin if he was not, at the very least, worthy of being given a second chance. อะไรต้องไปแก้หิมหีนี่เยอะเลยเนี่ย So be it. And what will you do about the scale that was lost because of him? The hunter will be tasked with finding the scale that he lost. In the meantime, he will be entrusted with the scale held by my servant, Diliculum Jerome. That was no easy task, winning de Clairval over. You realize he has much more weight than the three of you combined. I'm not blind, Sun Can. But you'd be better off staying out of politics. You're a dragon hunter. Try not to forget that. Don't allow yourself to get distracted from your mission. You've come for the scale, is that it? Here it is. I'm entrusting it to you, since the hunt demands it. Please. Our hunters, our research, our ability to push the dragons back, all of this rests on the scales of Miriel. We cannot. You can no longer afford to make any mistakes. เก๋พลาดไปกว่านี้ไม่ได้แล้วแอเรียเป็กก็เหมาะสำหรับหมุนนะ You must recover the scale no matter the cost. Do not let the dragon that almost enthralled you last time take it from you. For all we know, the Dragonkin may not be able to touch the scales of light. Touching one would cut them off from their master's voices, and they would be instantly consumed. Let us hope yours is still in the spot where it was taken from you. Do not underestimate the intelligence of dragons. Such obstacles will not stop them if they manage to cast a spell on the gates of the Eternal. Who knows for what foul ends they could use our relic? You are right. Nobody knows how far the jungle of Kala reaches.
The cult you disbanded in the swamp may have been nothing compared with the threat now facing the Alliance. Let's meet again in the jungle of Kala. I had to purify a gate of the Eternal to bring you back to Monteskai. That will be our starting point. โอเคไปเจอกันที่ Jungle of Kala. Wait a moment, hunters. Make it quick, Meridius. We're short on time. Once you have tracked down the scale of Miriel, bring it to me before meeting with the Council. With one of those relics, I can prove at least one of my theories relating to Dracomundus. But say nothing about this to Auspex de Clerval. Why would you not trust the Council? Everyone knows that you study the Dragonkin already. Oh, it is not the Council that worries me. It is Auspex de Clerval that I would rather keep my distance from. Too often he appears to meddle in the affairs of anyone who does not blindly obey him. I had to move heaven and earth to convince him to let me study our enemy. And I fear he will prove to be just as inflexible on the topic of the Drachial scales. Very well. We will do what you ask, Meridius. ก็คือได้เก็บมาก็เอาไปให้ไอ้ Meridius ก่อนนะโอเคประมาณนี้นะสำหรับ Dragonkin The Banished นะก็เป็นเกมแอคชั่น RPG นะครับที่ผสมผสานความโดดเด่นของหลายๆเกมเข้ามาสู่ในเกมนี้นะครับผมเกมนี้เล่นโคออปก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้นะจะเล่นเอ็นเกมยาวๆก็มีนะครับผมค่อนข้างให้อิสระแก่ผู้เล่นพอสมควรนะฮะตัวเกมมีทั้งหมด4คลาสนะครับผมมีนักรบนักเวทบาร์บาเรียนแล้วก็มีธนูนะครับใครที่ชอบเล่นสายไหนก็ไปลองกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันในสดถัดไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทำมอดแปลไทยเอาไว้แล้วนะครับผมใครสนใจที่ก็คลิกมาที่เพจผมเลยก็ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทิ้งโพสต์ทิ้งลิงก์ไว้ในนั้นให้นะครับผมน่าจะตรวจสอบใน Nexus ผ่านแล้วละมั้งนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงถ้ามันผ่านแล้วเดี๋ยวผมก็ไปโพสต์ในเพจแล้วกันใครที่อยากเล่นเกมนี้แล้วอยากเล่นภาษาไทยก็ไปสามารถที่โหลดได้นะครับพูดอะไรก็ไม่รู้ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันในสดครั้งถัดไปครับบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับเย่